du jardin tout à coup monte des sons joyeux. Tes enfants, dit Taïa, sont venus de la ville. Mes enfants ? Je tressaille et s'étonne, anxieux. Elle, dont le beau corps cache une âme très vile, c'est qu'enfin le moment décisif est venu, dont est tout à fait l'amant large et servile. Elle ouvre sa tunique et montre son sein nu, puis son bras merveilleux sort de la mousseline, tout son vêtement glisse, à peine retenu. Ce qu'il recouvre encore, le prince le devine. Alors l'infortuné, muet, tombe à genoux, ne pouvant qu'adorer cette forme divine. Et Taïa, se penchant, lui dit d'un ton très doux, « Fais-moi rire tous tes fils, les miens auront ton trône. Puis ôte, si tu veux, tous ces voiles jaloux. » Elle crie, étend les mains comme pour